Kami dari kelompok Barak sekarang ingin menampilkan ugrawakya tentang berita TV, yaitu Barak TV. Jadi, judul dari ugrawakya kami itu adalah Kemalingan. Barak. Cuy, cuy, cuy. Ini bagus. Om Swastiastu. Mawali malih sareng titiang Ana lan ring Barak TV. Sané mangkin wénten berita kebanjiran saking Désa Cuingpén. Nggih, antuk berita selanjutnyané, tiang sampun tersambung sareng rekan tiang ring Désa Cuingpén. Tiang antuk wantara sané sampun kaicén. Tiang nunas sampun lokasi kejadian kebanjiran sané sampun pisan ring Désa Cuingpén. Tiang dan Pak Billy dan Pak Arya sami kepolisian sané bertugas di Désa Cuingpén. Punapi sih, Pak, sané ngadangang banjir ring Désa Cuingpén niki? Oh, sané ngadangang banjir di Désa Cuingpén, itu dari kesalahan manusia sendiri. Karena apapun masalah. Jadi kami menghimbau warga yang ada di tempat kejadian banjir, bahwa tempat yang lebih aman, agar bisa melaksanakan kegiatannya seperti mana biasa, walaupun tidak maksimal. Nah, kami akan mengevakuasi di tempat kejadian supaya masyarakat bisa aktivitasnya berjalan dengan lancar seperti mana biasa. Nggih, suksma Pak Billy, Pak Arya, antuk galah wawancara. Nggih, Ana, tiang kembalikan ke studio. Inggih, suksma Bunga, sampun melaporkan. Nggih, pamirsa sareng sami. Berita selanjutnyané jagi tayang sasampun jeda iklan. Eh, eh, beli apa nih, Dik? Eh, rokok. Rokok apa nih? Bukan dunia, eh. Pilih, pilih. Rokok yang paling mahal apa? Yang paling mahal. Apa ya, Bang? Ini ada ini. Ini mahal, ah, bongkos, Bi. Aslop, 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 langsung. Apa, Bi? Halo, halo. Ya, yang selalu. Gas! Gas lawan. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Nah, yang kencang. Tadi cak aku ini apa? Apa nih? Orang rokok. Rokok. Mana ini? Maksudnya? Wih, bau, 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 bau. Bahasa yang gitu. Nah. Asam, Bu. Ini, Pak. Ih, aneh sih. Ada. Marsha, Marsha! Rokok ini kok mana sih? Maling, ah. Oh. Itu baru main game. Oh, itu napi incas? Ini kan ada incas. Bakat tuh bensin, tuh bensin, tuh bensin. Nah, jadi, jadi apa, main, main, apa? Iya, belum nih. Jangan, jangan. Ayo, ayo, ayo. Oh, siapa? Eh, dah, main, main. Aduh. Apa, apa, apa? Aduh. Wénten kemalingan ring Désa Cingpet sané sampun terjadi sepisan kejadian. Kejadian puniki terjadi ring warung Pak Dusun. Selanjutnya, ring liputan Barak TV. Mangkin titiang ring Kompleks Maniki, Jati. Titiang élingang sampunang iraga nyambatayang maling, apang tusing iraga nyungkling. Sinah raga lakar paling. Treptiang peraturan sané sampun karyanin pemerintah duaning negara puniki, inggih punika negara hukum. Punika praktek